Балаҕан ыйа күһүҥҥү бастакы ый. Бу ый иккис аата биэһинньи. Биэс сыыппараны кытта ситимнээх. Биэс сыыппара сырдык уонна хараҥа ыпсыытын бэлиэтиир. Балаҕан ыйыгар сайылыктан көһөн кыстыкка бэлэмнэнэллэрэ. Бу ыйга идэ, сатабыл үөскээбитэ. Ол иһин бу ыйы идэлээх олох ыйа дииллэр. Мин үөрэнээччибин. Алтынньы кыстык аҕыс ыйыттан бастакыта, күһүҥҥү иккис ый. Бу ый аата алта сыыппараны кытта ситимнээх, алта сыыппара алтыһыы суолталаах, ый үргэллэрдиин чолбоннуун алтыһар, дьон-сэргэ эмиэ алтыһар. Мин доҕотторбун уонна дьиэ кэргэммин кытта алтыһабын. Сэтинньи ыйы күһүҥҥү үһүс ый. Бу ый аата сэттэ сыыппараны кытта ситимнээх. Сэттэ сыыппара киһи билэр-көрөр уорганнара харах, кулгаах, айах, мурун барыта сэттэ үүт хайаҕас. Сэтинньи өссө күһүөрү кыһын дииллэр. Күнүскүтэ күһүн, киэһэтэ, түүҥҥүтэ сарсыарда кыһын. Бу ыйга буор дөйө тоҥор, айан суола турар. Бу ыйга ас-үөл дэлэй, идэһэ муҥха балыга, булт ас. Орто дойдуга ситинньигэ байанай суолтата улахан. Мин дьоммун кытта балыктаһабын. Аҕам булчут. Бу бүтэй кэм төрдүс ыйа, аата ахсынньы, аан дойду аҕыс иитэ саҕата диэни бэлиэтиир. Хотугу сахалар күн киирэр ыйа диэн ааттыыллар. Таҥха сэттис биһигэ буолар. Остуоруйа истэрбин, олоҥхолуурбун сөбүлүүбүн. Тохсунньу кыстык аҕыс ыйыттан төрдүһэ, кыһыҥҥы иккис ый. Бу ый аата тоҕус сыыппараны кытта ситимнээх. Тоҕус сыыппара толору буолуу бэлиэтэ. Тохсунньу 31 күнүгэр кыстык ортото буолар. Аҕыс ыйтан түөрдэ бүтэр, түөрдэ хаалар. Сырдык уһуна кыра-кыратык эбиллэр, ону кутуйах хаамыытынан эбиллэр дииллэр. Мин баҕа санаам Куруук бииргэ Олунньу, туруктаах олох барҕата диэн олоххо айыы туругун баардылыырбыт, ону билинэрбит ааттанар. Бэйэҕэ маны олордон өйү-санааны наардыырбыт, бигэ турукка киирэбит. Турук барҕатын олордууга ахсыс халлаан олохтоох Чыҥыс Хаан Одун Хаан сэттэ олук алгыһа ааҕаллар. Чыҥыс Одун сэттэ олук алгыһа турук сэттэ барҕатын киһиэхэ иҥэрэр. Кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахпын кустук өҥнөөх көмүс сыттаах сахам аптаах саҥата. Орто дойдуга кулун тутарга Дьөһөгөй айыы суолтата улахан. Кулун тутар олоҥхо айыллыытын уонна саха төрөөһүнүн бэлиэтиир кэм. Олоҥхолортон бу ыйга бухатыыр ата ордук суолталанар. Ат бухатыыр эрэллээх доҕоро, сүбэһитэ, миинэр миҥэтэ. Төрдүм ууһум. Муус устар кыстык аҕыс ыйыттан сэттиһэ, сааскы иккис ый. Хаар хайдар, харалдьык тахсар, эбэ мууһа ырбыылыыр, хапсык саҕаланар кэмэ, ол аата сир-дойду хараннан көрөн турар. Кыыл-сүөл аһа кэмчи, аччыктааччы үгүс. Орто дойдуга муус устарга айыыһыт суолтата улахан. Дьиэ кэргэммин күүскэ-күүскэ таптыыбын. Ыам ыйыгар төрөөбүт оҕо айыы майгыта, таҥхата сэниэлээх ис күүстээх, хамаҕа түргэн ылсыылаах, сымнаҕас эйэлээх өттүн тутуһар, уйгулаах баайы-дуолу тардар, дьаныардаах дьулуһан туран үлэлиир. Мииннээх бэйэтин сүтэрбэт, синнээх бэйэтин харыстанар, дьайҕа өйдүүрэ киэҥ. Мин ситиһиим дьонум иитиитэ уонна бэйэм кыахпар эрэлим. Бэс ыйа, үрүҥ айыы тойон ыйа. От-мас үп-үрүҥ, сүүмэхтэрэ сир үрдүгэр хаар курдук тарҕана көстүүлэрэ улуу тунах дэнэр. Ыһыах. Дороҕоно сото тойон дьөллүүр бухатыыр илиилээх атаҕа эпсэри тардыллан хамса умнаһын курдук. От ыйа, сайын үгэнэ, от-мас сибэккитэ туораҕа ситэр. От үлэтэ. Атырдьах ыйа кэп түһэр бириэмэтэ буолар. Айылҕа бэлэҕэ. Манан мин бүттүм, болҕомтоҕут иһин махтал.